Suggested retail price. Opo. Kumbaga, saro yan ang mekanismo kan gobyerno para ma-protehiran ta ang satuyang mga parabakal. Mm-hmm. Kasi to avoid itong pagyaputang overpricing. Opo. Kan mga produkto, lalo na itong mga ano to, basic and prime commodities. Mm-hmm. So practically po, ang pigisuhan man lang kay SRP, itong mga basic necessities and prime commodities. Mm-hmm. All other commodities or itong mga goods and services na pag-avail sa dyan sa mga business establishments, di man ito pag-subject to SRP. Dahil po dapat magsobraduman kasi ang SRP po, base yan sa ano to, sa pag-aadal na pag-ibukan ano to, kan sa tuyang mga eksperto, especially naman sa Metro Manila, na kumbaga, yan SRP, kung dyan ipapabakal, yan ang mga produktong iyan, di man malulugi dyan so nagtitinda, as in, ma-benefit man sa mga konsumidores. Opo. Kaya siguro, Sir Henry, nag-angalas ka mo dahil din sa nag-issue kay SRP ang Department of Agriculture duman sa Cebulya sa dahil nasusunod ang SRP. Correct. Itong SRP na pag-impose kang agriculture, dahil man nasusunod actually sa merkado. Tawan tang clarification kasi siguro tabi, sir. Na pirang media man nag-interview sa ko regarding that na pigbabayad it. Actually, dahil po kami kaan makataong what's this? Conclusive ano to po. Opo. Na ano yan, sa sitwasyon na yan kasi in the first place, makuyan sa mo na ano to. Iyo. Naintindihan ko po. Kasi siya na Department of Agriculture talaga yes. Yan. Yes, opo. Kaya itong SRP-ing ito na paluwas kang DA, duman man lang ito sa Metro Manila. Yan man yan po ang ano to, pingin ni Kendra, nag-issue lang kay SRP for Metro Manila. Hindi pa naman yan, kita digdi sa probinsya. Kaya digdi, wala kita digding basihan kang ano to, kan presyuhan, kan sibulyas, kasi that SRP is really intended for Metro Manila.